Onorá fottí ezone e video aré fursa saibólla kucíc goríba, ar zeddúr faro eddúr hámaka share gorí diba. Añár dhákottu ze úzur tíni asé, úzur tára onoráre kissú hotá hoibó, hotágun fúnibolla cesta goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, onorá dua borote e madrasa yián kayem óiye de aziya 4 bosór goti ói giyói. Onorá dua borote Allar dinore sámne rakíyore e din Islam yián duniyar mazé baki táibolla buliyore añára mudarrisin keram ókkole cesta fikir goríyore añára onorár mani e madrasa yián uddúr aiccé ze sizor beci zorurot. Ek lombor important óilde kitab. E madrasar mazé kitab beci hom. Alhamdulillah, onorá dua borote e madrasar mazé, e hefzohánar mazé 78 zon fuain, te iín Kuran kitabor mazé beca beci zorurot. E zorurot iín onorá báiyainde zodi fura goró de óile, Allah Rabbul Izzote onorá baf ma koboror mazé isale sowab loi ek koti sóranar zaat táibo. Kiyá? Iín óilde sodka jariya, sodka jariya hodin bon no. Te Arkan óilde añárar madrasar mazé tuinor sáni, Arkan telfalar sáni, te iínor mazé beca beci gorom. E goromor zoriya fuainde gorom hale holat diya masé no zagói. Te uggúa fen asé mattro, te uddúa fuain, iín loi kabar noór. Onorá zodi báiyainde, añárar báiyain idin duk fadde, añárar fuain idin duk fadde, onorá yián saiyóre, iín naib rosul, iín tará duk fadde, ítara zodi sujida gorí dóile, Allar nobire sujida goijjé fán, e surotor mazé onorá báiyainde zodi añárar fuaindóre, añárar madrasar satro ókkolore, zodi onorá zodi añárar to aró tinnúa, hompokké tinnúa sairgúa fen lager, ar uggúa gura mikká betari asé, e betari ibáye beci cóñço, ibáye 2-3 bosór óiye furan ói giyói, toi ibár mazé beci, ibá loiyó, fen solaile lait no zole, lait zolile fen no zole. Te e surotor mazé añára beci dukkor mazé, hoctor mazé así. Onorá báiyainde faro, zinti faro, inti zodi añára zodi modot goró de óile, Allah Rabbul Izzote onorár har amodonir mazé onorár borkot dibo. Te etebare añára to beci important óiye de kitab ar de Kuran, 2 lomboror mazé añárattu fen ar de betari, fen ar de betari. 3 lomboror mazé añára yián Lausila madrasa, etebare onorá zodi tamirat bani gorí di fare de, yiánore on gorí di fare de óile, ar zodi mudarrisin keram ókkolore kessú mocahára giya zodi muayin gorí fare de óile, onorá báiyaindilla, añárattu har oktor mazé dua yaiyo gorir, muúntu no goríyum, onorá baf malla buliyóre, isale sowab hísabe dile, onorálla buliyóre, iín sodka jariya hísabe, kiyamot foijjonto e sodka iín zaat táibo. Toi onorá moronor baade yó onorá koboror mazé e sodka sowab iín zaat táibo. Huzur, onorár madrasa yiánor nam ki? Madrasa Islamiya Anwarul Ulum. Onorár kemp hoddúr? Kemp 16 ze. Kemp 16. Ji. Sobulla Hara kemp 16. Sobulla Hara kemp 16. Onoráttu lagedde ek lomboror mazé kitab, Kuran Corif. Ji. 2 lomboror mazé fen, solar betari. Ji. Asé din cóñço, ji. Onoráttu zeddúr gorá forer eddúr gorí no faro. Gorí no fari, ji. Onorár madrasa yiánot hefzohána ottú madrasa ottú milaire fuain total hozon asé ze? 70 zon asé. 70 zon. Ji. Ítarare forá de ustad hozon asé ze? Sát zon, ji. Sát zon. Tóile ustad ítarare honíkiye beton ó no de, zeddúr gorér eddúr Allar waste gorér. Allar waste gorér. Ze honíkiye zodi se beton dito saá de óile yó faribo. Incállah faribo. Tóile báiyain, onorá video aré eddúr saiyó de óile clear buzí faijjó, uzure ziyán hoiyé, íinor bútottu onorá zodi ezzon ekkán ekkán komzurire madrasa yiánor furon gorí di faille beca beci betor óibo. Onorá fottí ezzone kucíc goríba madrasa yiánor komzuri zun uzure dahái diyé íin ezzon ekkán ekkán furon gorí dibolla. Zodi se furon gorí no faro, furon gorí fare de endilla báiyaindor hañsé video aré share gorí diyo. Iín báiyain añára fottí ezzonor ham, endilla madrasa, mosjid, hefzohána, iín solon, iínor mazé modot goron, iínor fúañti sáat don. Aññí edde tuñí zodi sáat di de óile honódin endilla no táiyore no faribó, hámaka fottí ekkán jinis furon ówa foribó. Etálla hoitó saidde onorá fottí ezzone video aré beca beci share gorí diba, inkar no gorí ar no tácaraiyore. Ze zeddúr faro eddúr modot goríbolla kucíc goríba. Ar onoráttu modot goittó mone hoó de óile screen or mazé uggúa lombor táibo, lombor ibár mazé call mari aró cúndor gorí yiánor babote zaniyaré onorá modot gorí fariba.